Norok nugwi mankha na, borok khe jaga seknai hwnwi je kok silsajak tongmani, borok khe jaga sekjaknai. Hingke borok dunu pokhe nai tabuk malai laikha, o jaga achugwi salaikha borokni nogono. Hingke tabuk tamo solution wngkha abo sai khna rwano. Hingke tamo sagari sir, je norok jaga seklaimani kok banglai tonglaimani abo bomo hai wngkha. Aphuru no saka, ako mai twi ralai khangklai, rapai khangklai, final bo chwng ko aphuru tak buaisong borok bai no final kok ang salai sinai hinwi saka ta. Tabuk wngya kho? Ha, tabuk wngya kho. Norok le seda soi? Soi bo chwng bo do aswk jora chwng nai sinai, chwng bo borok no kha hamya wng hamba. Paiwi borok age dada terok amo phal phano tabuk borok bo somoi sai tongma ba chini jaga no borok nai tong phano borok somoi sai tongma ba chwng aswk jora nai sinai. Chwng borok maira bai doro jora naiwi chwng aphro chwng kok salai phisinai. Mai raban man, mai raban man pore se salainai na, tabuk solution wngya kho? Wngya kho. Chwng borok no maya wngkha chwng bo, borok bo aswk siya paiya khe pai paijak ha. Hwnkhe borok to, borok bo phal pai ha ba bo bo, borok bo siya khe paina aswk bejal hi siliya khe borok bo paijak ha. Hwnkhe chwng bo borok no praching hano, borok bo, borok soi no bo sijaya paijak ha. Bono chwng aswk jora somoi nai sinai. Aphuru tam salaini tabuk uansukjak da tong? Tabuk aswk uansukjak lailiya. Aphuru chwng borok jodi si aphuru sab omo hai bejal wngnai hinkhe chwng aphuru khe o court o thang sinai, case thang sinai, aphuru le chwng soi thang sok sinai chwng aphuru. Thik ase. Norok le abo soyo? Ang to ko final o no takhuk kuthoi no, chwng o ko aphuru ya koto no twi laiwi salaiwi final kok salai sinai ni nang ba. Norok khe uansugwi tam tong, o phosol kaisa chamani pore o yakai rwnai hai hinwi da uansuk tong na? Yakana to borok abo to borokni thani. Aphuru bai. Painani phano, phalna phano, yakna phano pore. Final salai pore. Salainai ta, final phro. Norok le so soi? Joma kuthumui aphro talo yakon khe malai lai aphro salainai hin tong ta. Joma kuthumui takhuk bukhuk pura je pai, je phalnai, je painai, je borok bai, je mathai tongmani borok, borok bai joto miloinai, abo malai lainai, salainai aphro khe. Omo hai khe norokno buj bas wng lainani bagwi kebo jobordosti kha khai? Ha? Norok bai khe solution jaga norok kwnwi salai no norok jaga malik bai norok je khlai tongnai. Norok salai buj bas wng lainani kok salai khe na le? Ha, tak salai kha ble. Kebo norokno jobordosti khaina omo hai khe salai din sai na le? Khlaiya, khlaiya to khlaiya. Buso thanglai sinai? Ko aphuru no bo hai khe sa bwle. Buso thanglainai hinai. Acha. Aka tak aphuru bo kose tong bwle na. Khajani takhuk rok bukhuk rok ang o swkango kisa kok samani bul wngha. Ani baba to, ani baba no jaga phalwi hin borok salaibo ani baba no phalwi. Ani baba to dangani swkang ang der bosoro si thwijak. Hinkhe o jaga phalmani to dangani pore si phalo. Hinkhe ani baba le kwthang de bachai phal phailang. Bono kaisa nirok lukurok kisa bichar khaiwi sa naibaijadi. Buj bas thanglai khe tabuk salai si nangliya hai da? Tabuk to aswk kwbang salai nangliya. Chwng dada no bwlai chwng maya wngha. Nirok to nirokni jaga no maya, phal kwlangjak maya hwno. Ule ani dada ang bono kha yang si tabuk aswk jora sa chwng somoi rwo. Chwng kha hayang ya, borok hai giyan haya, o Ando Kumosong hai giyan haya hwnkhe chwng borokno tabuk loge loge se chwng khai khamung. Teibo chwng maya wngkho, borokni bising borok maya wnglai laha chwng. Chwng bono, chwng aswk sotro o thangya, giyan haya wngya, chwng o chwraisani jaga, jaga, jaga hin rutugwi tabuk aswk torwi phailai laha, chwng nuk phailai laha, teibo chwng mai borjak khe nugwi maya wngha, dukho no seba siya wngbo mai bormani mai khaimani kosto no chwngbo sijak, chwngbo tang chai phaijak, sibo maya wngha borokno, borok rainagra sithwng, chwng tarpore raina baimani more borok twma sa, borok de paina rwngnai, borok paina rwngnai hinkhe ba chwng dam rok mililai khe phal borokno kwlang sinai. Jodi si miliya hinkhe chwng dokhol khai phai sinai chwng. Norok jaga phalwi si rw hwnkhe borokni jaga no tam bagwi norok kagoj khlai riya, tei se jaga kiphilwi hwnna nai. Chwng phalya kho. Phalnai khe sabo? Phalnai to Ando Kuma Jomatia, Pabitra Jomatia, tei bumung si pok pok o ma tongya, Jibon Kumar Jomatia, tei kaisa Jibon Krishna Jomatia. Borok khorok bwrwi phalaio. Nwng phalo hwnwi bai khe saiman? Kagos o tongo, kagos. Buko kagos? Kagos nuk phai gare. Kagos o borokni soi tongo. Soi ta? Bo si borok phalya, baba no mang beru, baba to danga swkang thwijak. Abo nini o phalnai rokni borokni jaga ya, abo tabo. Borokni jaga ya, omo ani amani jaga si. Borokni ama si wngya omo. Borokni ama si wngya, chini ama si, buma si chwng, bupha si thansa phano buma alka. Omo ama, ani amani jaga si. O painai rok o jaga no manthai kwrwi chana. Manthai kwrwi borok. Nini dara song jaga no si borok mana. Borok Bisakumani no si mathai tongo. Borba Purbo Lokhi no borok mathai kwrwi. Purbo Lokhi hwnkhe ani ama si, borokni ama ya, amani no borok manya. Ulai chini jaga naibaidi lukurok. Omo hwnkhe boro manno ro copy. Chwng ulai dada ni oro mano, bo, boni oro no chwng na mao. Obo khe sabo soi? Abo soinai ta, ha. Obo sabo soi dai? Soinai khe. Sabo soi? Sadi kunung ya. Kubui sadi. Sabo soi? Sabo soi, sadi ba. Sadi kunung ya tabuk. Norok bujba se thanglai ni hwnkha khe kusuk bepar kwrwi. Sabo soi sadi. Sabo dada le sakhi le tongnai bla. Abo sabo soi? Khorang kotor khe salai. O kagoj sabo soi dai? Abo ta. Sadi kunung ya. O kagoj sabo soi? Iko bo kla phungla. Iko phunung di, yang chak di. Ai mini da pai khe khel khai do. Nukha? Tongkhori aswk. Obo do nini ron twlang na bole bo? Gang to phunuk ka bai. Obo, omo je xerox khlaimani? Obo ni original nini ron wng na le? Ani aro ni no. Nini ron borok photo bui twlango? Sa photo bo omo? Ang. Omo ni original khe bo jaga o tabuk? Original to. Nini nogo da? Nogo kwrwi ta. Beng thanga sa? Abo ko aro talangjak ta. Bo jaga o? Sadi kaham khe. Sadi soi soi sadi dai. Norok boyes wngkha. Je soi no sadi ta. Aro baka Pabitra aro talang phra. Nong aro nukjak na bole. Pabitra noro ba chwngni no photo bui talang mani phunugo. Obo nini nogo nung nale, yang phai di. Obo nini nogo nung nale. Ang to siliya babu, aphro. Obo si tabo copy si samdo. Omba si nogo tongnai. To naile himla, bosgoti hejak tong phaile. Orom bathaka do. Yang phaisi di. Yang sak di. Kana khe sak di. Talor do ase. Yang tup sidi. Kubda. Iko bono. Iko. Kam khe photo bo bai do. Abono. Sini tong bole. Iko. Omte kaisa nala? Iko omte kaisa. Kam khar kaisa do kam khe ta kaka. Ha? Te kaisa. Mole. Om tup di. Hare. Hingke obo do nini nogon mankha dai. Tasing kok do salaini thangliya. Tasing chwng puila nini aro phai swng bai phuru do nwng kwrwi hin sakha, abo do chwng tum salliya abo ukhre hai da. Obo khe sabo swi? Obo khe oino borok no swikha ta. Sabo swi? Direct, direct sasi di. Direct sadi, sabo swi? Sabo swi? Obo sabo dagi swi, sabo swi? Okay. Sabo swi di hini swi? Oko Yar Anando swi di hini ang oino no swi rwkha ta. Sabno swi rw? Sabno swi rw? Thwinai to thwi thangkha. Bumung tamo swinani? Bumung khlai oko Kiron Shankar. Wansa. Bo to thwijak. Bo to thwi thangjak. Bo iro pojonto se kwrwi kha bo ko Matarbari aro thangwi. Bo to thwijak. O sirinai hwnkha khe sab siri? Oko, ang no siro kha ta, siroi. Hwnkhe iro soina kha ta. Anando Kumar. Hwnkhe o jaga ba 1981 sono se paijak bwlasa, nini oro record ni mote ta. Hwnkhe nwng do 1977 sono se pai hwnwi sao. Hwnkhe nini babu khe buphuru thwi? Ani baba khe danga swkang thwijak, ang aswk siliya, ang baba thwiphuru 1.5 bosor si ang. Nini babu danga swkang mane bwswk son rogo thwikhe na exact sai da man? Ang to 1.5 bosor kosi baba thwiphuru. Hwnkhe ang samaliya, hapha danga ni paiwi si o jaga khe phaljago. Oro de record o mano, hwnkhe yang phunuk paigidi. Iko. Oro 21/4/1981. 1981 hwnkhe dangan pore. Hwnkhe dangan pore hwnkha hwnkhe nwng do sao o jaga phalphuru bini babu bo tongo, nini babu hai ta, o tamo khe Biso, Biso Kumar. Biso Kumar tongo hwnwi sao, hwnkhe dangan pore khe bo bahai khe tongman, aphuru bo thwi thangkha bwla. Chakora bo to, sikata. Hwnkhe bini babu do Biso Kumar do dangani swkang se thwijak. Hwnkhe omo do paimani record do dangan pore si. Hwnkhe kwthwi bai khe phalwi mankha, sabo rang yachak kha hai ta. To dada Jibon ta, Jibon, Jibon Dharma. Hwnkhe nwng kok samani hwnkha hwnkhe bo soi soi de sama khlai khe, chalak de sama khlai kha. Ahak ba tai tamo no hwnle sasini koro swijak tong bwle, Jibon Dharma. Ha, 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 da, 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 aswk kok no salai liya. Norok pura busi bai khna tak dam sana muchung sagari phaikhe di ang. Puila o khe o ani bahanokjwk khe chwrai ba siya, chini takhuk bangma rok bo siliya, mungsa siliya, hwnkhe ani dada okra kuk hwnkhe bo hwnkhe Jibon. Jibon ni pore hinkhe Ando Kumar, Ando Kumar ni pore hinkhe Pabitra, Pabitra ni pore khe omo Sokorai. Borok khorok bwrwi. Borok oro chwng omoni wngkha ta, borok buma kainwi ni bwsa. Haphani o Jibon okra, Jibon masa khe boni ama thwi pai ha. Boni pore Ando Kumar ni buma no naha. Haikhe Ando Kumar no borokni okra. Hinkhe boni pore Pabitra, Pabitra ni pore Aphrai. O omo wngkha ta Sokrai. Bo kusu, bo khe thwi pai ha. Hinkhe boni pore hinkhe ta hai ama, hai baba songsar khai phiwi na phimani hinkhe ang okra. Boni pore Atu, Atu ni pore Andorani. Ai Poromon Doyal. Khe okra hinkhe chwng khe no jaga tong hi siwi no ama chini bagwi bwswk kosto khai thang ha. O soi hwnkha khe sabo rwkha dai? O Anando Jomatia hinwi je oro signature tongmani. Bumung bono rwkha. Nini yar? Nini yar jodi rwo hwnkha khe bole tangwi rwya hinwi gosi. Oro chwng puila o bo news khlai paijak, bini khorang recording bo chwng saruk paijak. Tasing bo oro norok salai tong phuru ang ma rwya, ang nono borok ma phalma tong bo. Ang borok soi ma rwma tong ba. Hinwi nono se khunju baithang tang tang sai tong hwnkhe nwng khe tamo sana muchung? Nini yar khe nono hamjagwi da nwng ba yar hinwi tong khna? Kak to tai tamo hinwi sa. Yar da hinwi man? Yar no hin ta. Nwng le mo bo jora swi khe na? Abo to ka. Haka yar je khlai se lo ma khlai sinai ta. Nwng do abo sao, abo yar no wngko soi rwo hinwi sao do. Hwnkhe nini yar do soi se ma rwya hinwi sao hwnkha khe. Nwng khe bono bahai bomo hai yar nuk. Soi soi yar dangma klai abo. Soi soi yar hinwi no sai tongo. Bo se tamo wansok kwtai ta amo to samaya. Jodi bo soi rwma gwnang kha khe nono yar no mani hwnkhe bo gosi khamle ang no ma rwo hinwi. Abo to soi ba ang no ma rw ta yar. Abo to bini thani o, bini dhormo, ha? Ang to tamo hinwi sasino. Khajani takhuk rok bukhuk rok nirok naibai sidi ulei omo ani dada ni yar Ando Kumar ni yar Ando Mora Singh ulei chini jaga painai nokol duplicate soi hi painai ulei naibai sidi dada Ando Kumar rok borok phalya hi nokol soi hi samani ulei nokol soi. Naibai sidi, khajani takhuk bukhuk rok, ulai dada borok kahama, ang bono maya wngwi, tabok boni mai borjak, chwng aswk somoi rw ha. Mai rabai doro. Bo borok kaham no bo painai to dus kwrwi kha sijaya ni paila ha. Bono o phalnai si chaya. Ani dada song Ando Kumar song si chaya. Borok phaila phaila hwn ulai borok ni soi. Borok phalmani. Borok ta gosiyang tongo. Double gate soi hono. O dada borok kaham tei bo kok rwngjaliya. Boni soi seba seba tongma rok sa sajakmaliya. Bono kha hayang ha ang. Chwng bo kwrwi khe si bugwi ma phaijama ba. Bo bo koni motwi khe narwkmani mai rabai doro khai sinai. Hakhe chwng mai rabai khe bus wnglai sinai. Aphuru khe bo bono chwng sai nainai bo narwkma khe to bono kwlang sinai. Bo aswk wngmaliya hwnkhe chwng kuchugo thang sinai. Khajani takhuk bukhuk rok naibai sidi. Hwnkhe jodi no mai rabaimani pore o oro tei tam court case tong si, police tulis tong si. Ai nwng mai rabaimani pore ang paima lekha nwng twlang sidi hwnkhe pai khele he da. Ar jodi compromise o, ani takhuk songrok jodi ano maya khlai kha hwnkhe ba, borok bai salaiwi aphuru buja buji wnglainai ta. Hakhe tanani ani takhuk rok bai ang walai kaisa wnglainai ba. Da, da, da. Kok. Wngya dada. Da. Hinkhe khajang takhuk song norok poriskar khanai mankha, yang teibo borok tongma yang kisa phunukbai sidi joto phai manjaknai rokno. Yang tei khe tini o jaga sap sap phai manjak phaikha yang phunukbai sidi. Bong nokhlano. Busba chwng jaga thanglaikha. Dai do belai borok kaham ang kha khaio agi bo pano paikha na. Hai phano kagoj potro kwrwi kha. Hei da. Kitab do kagoj potro kwrwini bagwi KG diyang thangkha. Ani mungsa phano kwrwi kha, bahai. Bo to sijaliya ni paijala ha. Bo borok chwng haija sijaya rwngjaya. Bono chwng mai rabaiwi bo chwng lai sinai. Nono jaga norok na sinai tena? Chini jaga no chwng na sinai. Hwnkhe nwng je paimani a rang tei a jaga, hwnkhe nwng khe o je paima jaga bono ma sansinai tena? Tamo khlainai ba ma sanai ta. Hwnkhe borok jaga to borok nai paisinai, nwng khe to je paima jaga bono ma sansinai ta. Bo ri mankha ba mankha, malai kha malai yang sinai ta na. Acha, yang nasikre dai. Hwnkhe norok to tei kuno case test kalai glak kha hai ma tongo. Case to aphuru bo sajak bole case to kalaiya chwng takhuk no abono compromise o salai sinai. Ha. Kom ar bes, ha? Khlai salaioi, rang puisa ni beparo salai sinai, hai saka ta. Norok khe tamo uansuk tong? A mai rabamani pore na phali kwlangnai, bomo hai tam? Mai phalmani pore to chwng omo jaga no chwng khai phainai, chwng dokhol khai phainai, hai phano bo bono bo maya wng hamba, bo nanai hinkhe chwng bono bo kisa rang bai bo paina phi si thung. Bono bo chwng kisa phal kwlangnai. Hinkhe chwng tei khe dokhol khainai. Norok dokhol khaimani pore borok problem khaikha hinkhe bo norok case test thanglai nai. Chwngno borok problem khaikhe le chwng bo case test thangsinai aphuru le. Asa khai o bahai rok nuglak na case test rok thanglai. Aka case to tamo thanglai ba. Case ba tanani thangnai tai. Hekle arono compromise wnglai sinai ta, salai suklaioi. He, takhuk ba. Ha, borok bo ani takhuk ba. Hwnkhe ang bo borok bai tamoni le mwkhang somsinai ba. O kok rok le hai ta. Thik ase. Hinkhe chwng pailai sinai, norok obo pura khwnamani pore borok mililaimani. Obono nugwi norok tamo uansuk. Hai phano tongkho mililai hwn phano mai ramani pore tei se nukphinai. Tabuk khwna da bwkha tamjini wng thanglai saimaya ko, tabuk do, tabuk se jora do mililai tongkha. Bwskang tamo wng abo norokno phunukgwno, khe omo case no norok nukmani pore, busimani pore tamo uansuk abo case sidi. Khe tini bagwi swnglai sinai, jotono hambai. Da, dai bo kwbang lagi norok. Do kwbang lagi no di pho, da, da, bai. Ang tong bo sina. Ang bo ta kwrwi khe. Chwng bo bwta kwrwi bwta mamani khatung ma. Ang bwta kwrwi. Tei rok hwnkhe batpar bwta. Yang asol sing haka. Omo si Dharma Raja. Dharma Raja. Tada tawa nang do, chwng aphuru nono bo thangani kalang nai se. Thangro kalang nai do. Chwng bo nono butharya, dada. Nwng soito borok chwng hai no nwng bo mungsa sijaya rwngjaya. Bono nono bande lai kha ta nokol soi rok ni. Bande lai kha. Phal kha khlai ba. Nwng ba sijaya. Aswk bejal wng thakai. Nwng bo de phal kha khlai. Phal kha khlai khlai. Khe abo narwk bai. Narwk di. Kom besi no no. Boijo rok bo hai ba bro. Aphuru salai sinai to. Maira bai salai sino.